ริสต์เจ้า Ya Tuhan Yesus, เราทั้งหลายสัมผัสในการทรงสถิตของพระองค์ sungguh kami rasakan hadirat-Mu ya Tuhan. พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรา Tuhan, Engkau tidak pernah meninggalkan kami. พระองค์สถิตอยู่ในทุกสถานการณ์ Engkau selalu hadir bersama kami Tuhan. เราขอบคุณพระองค์กับการชูใจเราวันนี้ Kami bersyukur ya Tuhan untuk kekuatan baru yang Kau berikan. เราขอบคุณพระเจ้ากับบทเพลงกันเร้าจิตใจเรา Kami bersyukur ya Tuhan untuk semangat baru yang Kau berikan kepada kami ya Tuhan. เราขอบคุณพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า Kami bersyukur karena Roh Kudus-Mu ya Tuhan. ที่ทรงเติมเต็มความรักของพระองค์ให้กับเรา Untuk Engkau telah memenuhi kami dengan kasih-Mu yang selalu baru ya Tuhan. ข้าแต่พระเจ้า Ya Tuhan, โปรดเทพระพรเหนืออินโดนีเซีย curahkan berkat-Mu atas Indonesia. โปรดเทพระพรเหนือผืนแผ่นดินไทย Curahkan berkat-Mu atas Thailand Tuhan. ให้พระพรของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเราทั้งหลาย Biarlah berkat-Mu penuh atas kehidupan kami semua ya Tuhan. นำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข Membawa pemulihan baru atas kehidupan kami. เหนือประชากรของพระองค์ Atas umat-Mu ya Tuhan. ข้าแต่พระเจ้า Ya Tuhan, ขอพระพักตร์พระเจ้าทอแสงเหนือเรา biarlah wajah-Mu ya Tuhan sinari kami. ขอน้ำทำรงชีวิตอยู่กับเรา Biarlah air kehidupan itu ada di dalam hidup kami ya Tuhan. คอยรับเติมเต็มพระเจ้า Selalu penuh atas hidup kami ya Tuhan. วันนี้เราจะมีสันติสุขกับพระองค์พระบิดาเจ้าข้า Hari ini akan ada damai sejahtera bersama-Mu ya Tuhan. ข้าแต่พระเจ้า Ya Tuhan, ไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระองค์ tidak ada yang sukar bagimu. ขอทรงโปรดแต่ต้องรักษาพี่น้องที่เจ็บป่วยทุกคน Tuhan, sembuhkan umat-Mu yang sakit saat ini ya Tuhan. โดยฤทธิ์อำนาจที่ฟื้นขึ้นจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์ Dengan kuasa kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. ขอการแต่ต้องรักษาเดี๋ยวนี้ Sentuhi ya Tuhan, sembuhkan ya Tuhan saat ini ya Tuhan. กิจการมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนอีกต่อไป Setiap kuasa-kuasa kegelapan tidak berhak lagi atas umat-Mu. ประชากรของพระองค์ได้รับการปลดปล่อย Dan umat-Mu akan menerima kelepasan. คนไทยและคนอินโดนีเซียจะละทิ้งการกราบรูปเคารพต่าง Baik orang Indonesia, orang Thailand akan meninggalkan berhala-berhalanya. ๆทุกคนจะหันกลับมาหาพระเจ้า Setiap umat-Mu akan datang kepadamu ya Tuhan. มาแสวงหาพระเจ้า Mencari Engkau ya มา Tuhan. นมัสการพระเจ้า Memuji menyembah-Mu. มายกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ Meninggikan kemuliaan-Mu ya Tuhan. ฮาเลลูยา Haleluya. ข้าแต่องค์พระยาเวห์ Ya Allah Bapa, ขอทรงโปรดเจิมเราทั้งหลายในวันนี้ urapi kami saat ini ya Tuhan. ให้ทุกถ้อยคำที่เราได้ยินวันนี้ Biarlah setiap firman-Mu yang kami dengar เป็นคำกล่าวตักเตือนที่มาจากพระองค์ itu merupakan nasihat dari Engkau ya Tuhan. ปรับปรุงเรา Dan memulihkan kami, เปลี่ยนแปลงเรา mengubahkan kami. เราจะเป็นภาชนะที่ใช้การได้ Kami akan menjadi bejana yang dapat Engkau pakai ya Tuhan. เป็นภาชนะที่บริสุทธิ์ Menjadi bejana yang kudus. เราขอมอบถวายชีวิตของเรา Kami serahkan ya Tuhan hidup kami เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตที่บริสุทธิ์ untuk menjadi persembahan yang hidup yang berkenan. เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ในวันนี้ Untuk memuliakan nama-Mu saat ini ya Tuhan. วิฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ Kami berdoa kepadamu ya Tuhan. ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. อาเมน Amin. อาเมนพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ไหมครับ Tuhan kita dahsyat. Amin saudara. อาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับหันไปบอกคนซ้ายมือขวามือว่า วันนี้คุณน่ารักจังเลย Saudara, katakan kepada kiri kananmu bahwa engkau imut. เพราะว่าลูกของพระเจ้าน่ารักเห็นไหมครับ Karena anak-anak Tuhan baik-baik. Amin. เพราะว่าพระเจ้าเราน่ารัก Karena Tuhan kita juga sungguh baik. ทุกครั้งก่อนที่จะเทศนา Setiap kali sebelum saya berkhotbah ที่คริสตจักรร่มเย็นก็เช่นเดียวกัน di gereja Romien juga sama. ผมจะนำพี่น้องท่องสารบัญเสมอ Saya selalu mengajak jemaat untuk membaca firman Tuhan ตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์ dari Kejadian sampai Wahyu. เป็นเหมือนกับการรับกระบี่ฝ่ายวิญญาณ Itu bagaikan kita menerima pedang roh. เราจะท่องด้วยกัน Kita akan sama-sama membaca firman Tuhan. Amin. พี่น้องที่ท่องไม่ได้ให้เปิดสารบัญพระคัมภีร์ Saudara yang belum bisa menghafal, kita buka Alkitab. ปฐมกาล Dari Kejadian, อพยพ Kejadian เลเว Keluaran, นิติ Imamat, กันดารวิถี Bilangan, เฉลยธรรมบัญญัติ Ulangan, โยชูวา Yosua, ผู้นิจฉัย Hakim-hakim, นางรูธ Rut, 1 ซามูเอล 1 Samuel, 2 ซามูเอล 2 Samuel, 1 พงศ์กษัตริย์ 1 Raja-raja, 2 พงศ์กษัตริย์ 2 1 Raja-raja, พงศาวดาร 1 Tawarik, 2 พงศาวดาร 2 Tawarik, เอสรา
Ezra, เนฮามี Nehemia, เอสเธอร์ Esther, โยบ Ayub, เบนสุดี Mazmur, สุภาษิต Amsal, ปัญญาจารย์ Pengkhotbah, เบนโซโลมอน Kidung Agung, อิสยา Yesaya, เยเรมี Yeremia, เพลงข้ามกวน Ratapan, เอเสเคียว Ezekiel, ดาเนียล Daniel, โอเชยา Hosea, โยเอล Yoel, อาโมด Amos, โอบาดี Obadjah, โยนา Yunus, มีคา Mika, นาอุม Nahum, ฮาบากุก Habakuk, เซฟัญญา Zefanya, ฮักไก่ Hagai, เซคาริยา Zakaria, มาลาคี Maleaki, มัทธิว Matius, มาระโก Markus, ลูกา Lukas, จอห์น Yohanes, กิจการ Kisah para Rasul, ห Roma, นึ่งโครินธ์ 1 Korintus, สองโครินธ์ 2 Korintus, Galatia, เอเฟซัส Efesus, ฟิลิปปี Filipi, โคโลสี Kolose, หนึ่งเทสลิกา 1 Tesalonika, 2 Tesalonika, 2 Tesalonika, 1 Timothy, 1 Timotius, 2 ทิโมธี 2 Timotius, ทิตัส Titus, ฟิเลมอน Filemon, ฮิบรู Ibrani, ยากอบ Yakobus, หนึ่งเปโตร 1 Petrus, สองเปโตร 2 หนึ่ง Petrus, ยอห์น 1 Yohanes, สองยอห์น 2 Yohanes, สามยอห์น 3 Yohanes, ยูดา Yudas, วิมอน Wahyu, เอเมนอาเมนจ้ะ Haleluya. ทุกครั้งที่เทศนาผมจะนำพี่น้องที่ประชุมท่องเสมอ Setiap kali sebelum saya berkhotbah saya akan mengajak และพี่น้องหลายคนที่ติดตามผ่าน YouTube dan kalau Bapak Ibu mengikuti Facebook. YouTube, Facebook, Ustream Ustream, Skype Skype, ทุกคนจะท่องสารคัมภีร์ semua akan menghafalkan ayat urutan kitab-kitab. ผมขอบคุณพระเจ้า Saya bersyukur kepada Tuhan ที่วันนี้ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่ง karena hari ini ada kesempatan untuk datang ke sini. ขอบคุณพระเจ้าที่จากแห่งนี้ Saya bersyukur untuk gereja di tempat ini. น้องที่มาด้วยบอกว่าผมร้องเพลงอินโดนีเซียเป็นเหรอ Adik-adik saya yang datang hari ini tanya, Pak, pendeta bisa nyanyi Indonesia? Kok lihatnya semangat banget? ผมร้องเพลงจากใจของผม Saya bilang enggak, saya menyanyi dengan hati saya. ผมพยายามที่จะดูเนื้อภาษาอังกฤษไว้ Saya berusaha untuk melihat lirik bahasa ในภา Inggris ษาไทย dan nyanyi dalam bahasa Thai. ผมมีความสุขที่นี่ Saya bersuka cita. เอเมน Amin, saudara. ขอบคุณพระเจ้า Bersyukur bersama. พี่น้องครับเราอธิษฐานทูลขอสิทธิปัญญาด้วยกัน Mari kita sama-sama berdoa. สาธุการแด่พระบิดาเจ้า Terima kasih Tuhan. พระคัมภีร์ทุกตอนรับการดลใจที่มาจากพระองค์ Setiap ayat firman Tuhan datangnya dari Engkau มีประโยชน์ในการสอน dan berguna untuk mengajar, การว่ากล่าว untuk menasehati การตักเตือน dan untuk menegur การปรับปรุงแก้ไข dan untuk memperbaiki kami ya Tuhan. เพื่อคนของพระเจ้า Agar umat-umat-Mu จะพรักพร้อมที่ทำการดีทุกอย่าง agar siap untuk melakukan hal-hal yang baik. ในเช้าวันนี้ Pada pagi ini ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า biarlah Roh Kudus-Mu ขยายความคิดกับเรา Engkau jabarkan ya Tuhan. ประทานสิทธิปัญญากับเรา Berikan hikmat kepada kami เพื่อเราสามารถเข้าใจ supaya kami dapat mengerti ข้อความลับลึกของพระเจ้า firman rahasia firman-Mu ya เพื่อท่าน Tuhan. ผู้ทั้งหลาย Supaya kami semua จะนำมาประยุกต์ใช้ akan dapat kami pakai ในการดำเนินชีวิตวันนี้ dalam hidup kami เป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้า dan memberikan kemuliaan bagi Engkau. อธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ Kami berdoa ya Tuhan ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า di dalam nama Tuhan Yesus Amin. Kristus. Amin. ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับถ้าหากว่าเรามองย้อนกลับไปยุคอดีต Saudara, kalau kita lihat kepada masa lampau, พระเจ้าได้ทรงเรียกชนชาติของพระเจ้า Tuhan memanggil bangsanya. ชนชาติฮิบรูอยู่ในดินแดนทาส400 กว่าปี Bangsa Ibrani ada di dalam perbudakan selama 400 tahun. เป็นทาสของอียิปต์ Mereka menjadi budak di Mesir, ถูกใช้แรงงาน disuruh kerja keras. แต่ขอบคุณพระเจ้ามีกลุ่มหนึ่งอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้า Tetapi bersyukur ada sekelompok orang berdoa memohon kepada พ Tuhan. ระเจ้าตรัสว่าเราได้ยินเสียงประชากรของเรา Tuhan berkata, aku mendengar seruan doa umatku. พระเจ้าได้ส่งโมเสส Dan Tuhan kirimkan Musa, ผู้นำคนแรกของอิสราเอล pemimpin pertama bangsa Israel, ไปบอกฟาโรห์ว่า untuk berkata kepada Firaun, จงปล่อยลูกของเรามานมัสการเรา bebaskan umatku untuk menyembahku. พระองค์ต้องการให้ประชากรออกมานมัสการพระเจ้า Tuhan ingin umatnya keluar untuk beribadah kepada Tuhan. เช่นเดียวกันทุกวันนี้ Sama pada hari-hari ini juga. คนที่ต้องการปลดปล่อยฝ่ายจิตวิญญาณ Orang yang menerima kelepasan di dalam roh ต้องหิวกระหายการนมัสการพระเจ้า harus haus dan lapar untuk datang beribadah kepada Tuhan. และการนมัสการพระเจ้า Dan dalam beribadah kepada Tuhan ไม่ใช่เพราะการร้องเพลง bukan hanya sekedar bernyanyi, แต่การดำเนินชีวิตทุกแง่มุมนักถวายเกียรติพระเจ้า tetapi tindakan kehidupan kita seluruhnya memberikan kemuliaan kepada Tuhan. พ
พระเจ้าได้กำหนดบทบาทอิสราเอลไว้ Tuhan telah menetapkan peran Israel. อิสราเอลถูกฝังลากอยู่กับอียิปต์นานเกินไป Israel sudah terlalu lama berakar di dalam Mesir. มีหลายสิ่งหลายอย่างของอียิปต์อยู่ในอิสราเอล Banyak hal-hal mengenai Mesir itu ada di dalam bangsa Israel. มีคำกล่าวว่า Ada dikatakan เอาอิสราเอลออกจากอียิปต์ง่าย untuk mengeluarkan bangsa Israel dari tanah Mesir itu mudah. แต่เอาอียิปต์ออกจากอิสราเอลมันยาก Tetapi untuk mengeluarkan Mesir dari Israel itu sulit. ไม่แตกต่างคริสเตียนยุคปัจจุบัน Sama juga seperti Kristen saat-saat ini. คริสเตียนหลายคนยังอยู่ในอียิปต์ฝ่ายวิญญาณ Banyak orang-orang Kristen masih tinggal di dalam Mesir rohani. ยังมีปัญหากับกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระเจ้า Masih banyak masalah dengan ketetapan-ketetapan Tuhan. เราคงจำได้ว่าอาโรนสร้างรูปวัวทองคำ Kita ingat Harun membuat lembu emas. เมื่อเขาแสวงหาพระ Ketika mereka mencari sesuatu, เขาบอกว่าโมเสสว่าตายแล้ว mereka berkata Musa sudah mati. โมเสสทิ้งเราไปแล้ว Musa sudah meninggalkan kita. อาโรนท่านต้องสร้างพระให้เรา Harun, engkau harus bangun dewa baru untuk kami. พี่น้องสังเกตไหม Saudara perhatikan, เขาบอกสร้างพระเขาสร้างวัวทองคำทันที ketika minta dewa, lembu emas langsung dibangun. เช่นเดียวกัน Sama. คริสเตียนหลายคนก็เหมือนกัน Banyak orang Kristen juga sama. พอมีปัญหาเกิดขึ้น Ketika mengalami masalah, ก็กลับไปใช้วิถีชีวิตเดิม mereka kembali memakai kehidupan yang lama. และพระคำของพระเจ้าวันนี้ Dan firman Tuhan hari ini บัญญัติ10ประการ tentang 10 hukum Taurat. บัญญัติ10ประการเป็นกฎหมาย10ข้อแรกที่เขียนด้วยนิ้วพระหัตถ์ของพระเจ้า 10 hukum Taurat Tuhan adalah hukum pertama yang Tuhan tulis sendiri. โมเสสเป็นผู้รอรับแผ่นหิน2แผ่นจากพระเจ้า Musa menerima 2 loh batu dari Allah. บัญญัติ10ประการมีกล่าวไว้ว่า Dalam hukum Taurat dikatakan, อย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา jangan ada Allah lain selain aku. อย่าทำรูปเคารพสำหรับตน Jangan menciptakan patung-patung berhala. อย่าออกพระนามพระเจ้าอย่างไม่สมควร Jangan sembarangan mengatakan nama Allah dengan sembarangan. จงรักษาวันสะบาโตเป็นวันบริสุทธิ์ Kuduskan hari Sabat. จงให้เกียรติแก่บิดามารดา Hormati orang tua. อย่าฆ่าคน Jangan membunuh. อย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา Jangan berzina. อย่าลักทรัพย์ Jangan mencuri. อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน Jangan melakukan, jangan berdusta. อย่าโลภ Dan jangan mengingini harta orang lain. โมเสสตอนนั้นมีแค่10ข้อเท่านั้น Saat itu Musa hanya terima 10 hukum. แต่ตอนนี้พระวจนะพระเจ้าที่อยู่ในมือเรามีทั้งหมด 31,098 ข้อ Tetapi saat ini firman Tuhan yang ada di Alkitab itu ada sebanyak 31.000 ayat lebih. ถ้าเราศึกษากฎเกณฑ์และกฎหมายของพระเจ้า Kalau kita telusuri hukum-hukum Tuhan, ผมเคยเปรียบเทียบให้กับสมาชิกว่า saya pernah membandingkan kepada jemaat, คริสเตียนเป็นนักกฎหมายของพระเจ้า orang Kristen itu seperti orang hukumnya Tuhan. เราต้องศึกษากฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระเจ้า Kita harus mempelajari hukum-hukum dan peraturan-peraturannya Tuhan เพื่อเราจะรู้ว่าอะไรบ้างที่ควรทำและไม่ควรท supaya kita tahu apa yang kita harus lakukan dan tidak lakukan. ำและที่สำคัญ Dan yang penting, วันสุดท้าย hari terakhir พระเจ้าจะพิพากษาตามการกระทำ Tuhan akan menghakimi sesuai perbuatan. และพระเจ้าจะพิพากษาไปตามกฎหมายของพระองค์ Dan Tuhan juga akan menghakimi sesuai dengan ketetapan-ketetapannya. โดยคริสเตียนที่รักในการอ่านและศึกษาพระคัมภีร์ Kita jadilah Kristen yang mencintai membaca Alkitab. โอกาสที่ทำผิดกฎพระเจ้าน้อยมาก Kalau kita tahu ketetapan Tuhan, maka kita akan tahu apa yang tidak boleh kita lakukan. หัวข้อเทศนาในวันนี้ Topik khotbah hari ini รูปเคารพแฝง adalah berhala-berhala yang tersimpan. แน่นอนว่าคริสเตียนไม่แขวนรูปพระอีกต่อไป Tentu orang Kristen sudah tidak lagi mengalungi berhala. แต่รูปเคารพที่อันตรายมันแฝงอยู่ในใจของเรา Tetapi berhala yang paling berbahaya itu tersembunyi di dalam hati kita. เราจะป้องกันอย่างไร Bagaimana kita bisa menjaganya จากการแฝงตัวของรูปเคารพเหล่านี้ dari berhala-berhala yang tersembunyi itu? เพราะมันเป็นอันตรายต่ออุปสรรคของเรา Karena itu sangat berbahaya bagi kita. มันจะเป็นเหตุให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายของพระเจ้า Itu yang akan menyebabkan kita tidak bisa sampai kepada คือ tujuan, พลาดเป้า yaitu kita lepas target. ความบาปคือพลาดเป้า Dosa adalah tidak sesuai dengan target, ไม่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า tidak sesuai dengan kehendak Tuhan. เราจึงไม่มีโอกาสถวายเกียรติแด่พระเจ้า Sehingga kita tidak bisa ada kesempatan untuk memuliakan nama Tuhan. วันนี้เราจะดูด้วยกันผ่านพระวจนะของพระเจ้า Kita akan sama-sama lihat saudara di Alkitab kita.
การยึดติดวิถีทางโลก terikat dengan cara-cara dunia. จะเป็นเหตุให้เกิดรูปเคารพแฝงทันที Keterikatan dengan dunia ini menciptakan berhala yang baru. วันนี้ผมจะแบ่งปัน3ด้านด้วยกัน Hari ini saya akan membagikan tiga poin. 3 ด้านที่เราต้องระวัง 3 sisi yang harus kita berhati-hati. เรามาดูด้านที่ Kita lihat sisi yang pertama. 1เราต้องไม่ยึดติดกับทรัพย์สินเงินทอง Kita tidak boleh terikat dengan harta benda. พระคัมภีร์เตือนเราว่า Firman Tuhan mengingatkan kita, การรักเงินทองเป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งปวง cinta akan uang adalah akar dari segala kejahatan. เราดูด้วยกันใน1 ซามูเอลบทที่ Kita lihat saudara di 1 Samuel 15. 15เอาพี่น้องเปิดพระคัมภีร์ด้วยกัน Mari kita sama-sama buka Alkitab kita. 1 ซามูเอลบทที่ 15 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 1 Samuel 15 ayat 9 sampai 11. 11ในข้อที่ 9 กล่าวว่า Di ayat ke-9 dikatakan, แต่ซาอูลและประชาชนได้ไว้ชีวิตอากัปและสัตว์ที่ดีที่สุด tetapi Saul dan rakyat itu menyelamatkan Agag dan kambing domba dan lembu-lembu yang terbaik dan tambun. มีแกะกับโคและสัตว์อ้วนพีกับลูกแกะ Pula anak domba dan segala yang berharga. และสิ่งดีๆทั้งหมดไม่ยอมทำลายเสียอย่างสิ้นเชิง Tidak mau mereka menumpas semuanya itu. ทุกสิ่งที่เขาดูถูกและไร้ค่าเขาทำลายเสียสิ้น Tetapi segala hewan yang tidak berharga dan yang buruk itulah yang ditumpas mereka. ในข้อที่ 10 และข้อที่ 11 กล่าวว่า Dan di ayat ke-10 dan 11, และพระวจนะแห่งพระเจ้ามายังซามูเอลว่า lalu datanglah firman Tuhan kepada Samuel. เราเสียใจแล้วที่เราได้แต่งตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์ Aku menyesal karena aku telah menjadikan Saul raja. เพราะเขาได้หันกลับเสียจากการตามเรา Sebab ia telah berbalik daripada aku และไม่ได้กระทำตามบัญญัติของเรา dan tidak melaksanakan firman-Ku. และซามูเอลก็โกรธจึงร้องทูลต่อพระเจ้าคืนยันรุ่ง Maka sakit hatilah Samuel dan ia berseru-seru kepada Tuhan semalam-malaman. ซาอูลเป็นกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอล Saul adalah raja pertama bangsa Israel. สิ่งนี้เป็นข้อคิด Ini menarik. ซาอูลไม่ได้เกิดขึ้นจากน้ำพระทัยพระเจ้า Saul tidak diangkat karena kehendak Tuhan. เป็นผู้นำที่เกิดขึ้นจากการอุปโลกของมนุษย์ Pemimpin yang diangkat karena keinginan manusia. พี่น้องคงจำได้อิสราเอลต้องการกษัตริย์ Saudara masih ingat bangsa Israel membutuhkan raja. ต้องการกษัตริย์ที่จับต้องได้เห็นได้ Dia butuh raja yang bisa disentuh, bisa dilihat dengan และ mata. เพราะว่าซาอูลนี่แหละจะเป็นกษัตริย์ของเขา Dan dia katakan Saul lah yang akan menjadi raja mereka. แต่สุดท้ายซาอูลไปไม่ถึงฝั่ง Tetapi akhirnya Saul tidak sampai ke garis finish. คนที่ไม่ได้อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าจะไม่สำเร็จเลย Orang-orang yang tidak ada di dalam kehendak Tuhan tidak akan pernah berhasil. ในพระคัมภีร์ตอนนี้ซาอูลขัดคำสั่งพระเจ้า Firman Tuhan saat ini sedang berkata Saul menyalahi kehendak Tuhan. พี่น้องคงจำได้บริบทพระวจนะตอนนี้ Saudara mungkin masih ingat cerita di pasal ini. พระเจ้าสั่งล้างบางเมืองอากัปเลย Tuhan memerintahkan supaya menghabiskan tanah Agag, bangsa Agag. จะให้เหลือแม้แต่สัตว์เลี้ยง Jangan sampai tersisa meskipun hewan-hewan peliharaan. คำสั่งคือคำสั่ง Perintah adalah perintah. แต่ซาอูลรักเงินทอง Tetapi Saul mencintai harta. ซาอูลเห็นแกะอ้วนพี Saul lebih memikirkan soal lembu tambun แล้วก็ปฏิเสธคำสั่งพระเจ้า dan menolak perintah Tuhan. เพราะฉะนั้นพระเจ้ามาถึงผู้รับใช้ของพระเจ้า Perintah Tuhan sampai, firman Tuhan sampai kepada hambanya. พระเจ้าเราเสียใจ Tuhan berkata, aku sedih ที่แต่งตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์ yang telah mengangkat Saul menjadi raja. ไม่แตกต่างจากชีวิตคริสเตียน Tidak beda dengan kehidupan Kristen. พระเจ้าอาจจะตรัสว่าเราเสียใจ Tuhan mungkin berkata, aku sedih. เราเสียใจที่ให้ลูกของเรามาสิ้นพระชนม์ไม้เข็นเพื่อเจ้า Aku sedih telah mengirimkan anakku yang tunggal untuk disalibkan bagi manusia. เพราะซาอูลไปพึ่งพาตัวเอง Karena Saul lebih memakai kekuatan sendiri, ใช้ความคิดตัวเอง memakai pikiran sendiri. คิดเองเองสรุปเอง Pikir sendiri, ia sendiri, kesimpulan sendiri. และสุดท้ายเขาขัดคำสั่งพระเจ้า Dan akhirnya dia tidak melaksanakan perintah Tuhan. เราต่างทราบที่พระเจ้าปลดซาอูล Akhirnya Tuhan memecat Saul. เพราะซาอูลรักเงินทอง Karena Saul mencintai harta, รักทรัพย์สมบัติ mencintai harta benda. เช่นเดียวกัน Sama. นี่คือรูปเคารพแฝง Ini adalah berhala yang tersembunyi. เงินและทองเป็นของพระเจ้า Uang dan harta itu milik Tuhan. พระเจ้ามีไว้ให้เพื่อถวายเกียรติพระเจ้า Tuhan berikan agar kita memuliakan nama Tuhan. แต่ในโมงใดยามใดเราใช้เงินที่พระเจ้าให้ไม่ถวายเกียรติพระเจ้า Dan ketika
kita memakai uang itu dengan cara untuk tidak memuliakan Tuhan, เงินและทรัพย์สมบัตินั้นจะกลายเป็นรูปเคารพทันที maka harta benda itu akan menjadi berhala และมันจะแฝงอยู่ในชีวิตของเรา dan itu akan tersembunyi, akan masuk ke dalam kehidupan kita และจะเป็นอุปสรรคสำหรับเรา dan akan menjadi hambatan bagi kita. เราเองก็ไม่แตกต่างจากซาอูล Kita pun juga sama, tidak beda dari Saul. ที่พระเจ้าเสียพระทัย Mungkin Tuhan sedih kalau begitu. เรามาดูอีกข้อหนึ่ง Kita lihat satu ayat lagi ในพระธรรมมัทธิวบทที่ di Matius 19, 19มัทธิวบทที่ 19 ข้อที่ 21 ถึง 22 Matius 19 ayat ke-21 dan 22. ในข้อ 20 บอกว่าพระเยซูตรัสแก่เขาว่า Di ayat ke-21 kata Yesus kepadanya, ถ้าท่านปรารถนาเป็นผู้ที่ทำจนครบถ้วน jikalau engkau hendak sempurna, จงไปขายบรรดาสิ่งซึ่งท่านมีอยู่ pergilah jualah segala milikmu แจกจ่ายให้คนอนาถา dan berikanlah itu kepada orang-orang miskin. แล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ Maka engkau akan beroleh harta di surga. แล้วจงตามเรามาและเป็นสาวกของเรา Kemudian datanglah kemari dan ikutlah aku. ในข้อ 22 เมื่อคนหนุ่มได้ยินถ้อยคำนั้น Di ayat ke-22, ketika orang muda itu mendengar ก็ perkataan ออกไป itu, เป็นทุกข์นัก pergilah ia dengan sedih, เพราะเขามีทรัพย์สิ่งของมากมาย sebab banyak hartanya. นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งในพระคัมภีร์ใหม่ Ini juga salah satu contoh di perjanjian baru. เมื่อกี้พระคัมภีร์เดิม Tadi perjanjian lama, Saul. Saul. นี่เป็นเศรษฐีหนุ่ม Ini adalah jutawan muda. ถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้จะเข้าใจ Kalau saudara baca firman ini, saudara akan mengerti. เศรษฐีหนุ่มพูดกับพระเยซูว่า Orang kaya muda ini berkata kepada Tuhan Yesus, บัญญัติผมทำหมดแล้วทุกข้อ Aku telah melaksanakan segala perintahmu. เพราะปรารถนาเป็นสาวกพระเยซู Aku ingin menjadi muridmu ya Tuhan. เขามีหน้าตาในสังคม Dia terkenal di antara masyarakat. ทุกคนเมื่อเห็นชายหนุ่มนี้ยกนิ้วให้ Setiap orang ketika melihat orang muda ini akan mengacungkan ibu เขาก็ jari. คาดหวังว่า Dan dia berharap เมื่อเขาพูดกับพระเยซู ketika dia datang kepada Tuhan พระเยซู Yesus, ต้องรับเขาเป็นสาวกแน่นอน Tuhan Yesus akan menerima dia sebagai muridnya. แต่พระเยซูรู้ว่าอะไรอยู่ในใจชายหนุ่มคนนี้ Tetapi Tuhan tahu isi hati orang muda ini. ชายหนุ่มคนนี้รักเงินทอง Orang muda ini cinta harta. ด้วยนี้พระเยซูได้ทดลองเรื่องนี้ Dan Tuhan mencoba, ทดสอบจิตใจของเขา menguji hatinya. ไปขายหมด Tuhan katakan, jual semua hartamu. ที่บอกว่าไปขายแล้วจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ Tuhan bilang, jual hartamu dan hartamu akan besar di surga. พระองค์เปิดเผยว่าจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ Tuhan katakan, hartamu akan besar di surga. แต่เขามืดบอดฝ่ายวิญญาณ Tetapi matanya buta secara rohani. เขาไม่ต้องการทรัพย์สมบัติในสวรรค์ Dia tidak membutuhkan harta di surga. ซึ่งมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ Karena tidak kelihatan dan tidak bisa disentuh. มันเรื่องอะไรที่จะขายทรัพย์สมบัติทั้งหมด Buat apa saya jual harta saya? มันเรื่องอะไรที่มาแจกจ่ายคนอนาถา Buat apa saya berikan kepada orang miskin? แล้วเขาก็ปฏิเสธ Dan dia menolak. นี่คือรูปเคารพแฝง Ini adalah berhala yang tersimpan. พี่น้องสังเกตไหม Saudara perhatikan. สังคมคิดว่าเขาน่าจะเป็นสาวกที่ดีคนหนึ่ง Orang-orang di masyarakat itu sudah menganggap orang ini pasti murid Tuhan yang dahsyat, luar เขาน่า biasa. จะเป็นคริสเตียนที่ดีคนหนึ่ง Dia pasti menjadi orang Kristen yang luar biasa. เขามีความรู้ในบัญญัติ Dia punya pengetahuan soal firman Tuhan. เขามีทรัพย์เงินทอง Dia punya harta benda. เขามีศักดิ์ฐานะในสังคม Dia punya nama baik di masyarakat. แต่เขาไม่ผ่านการทดสอบจากพระเยซูคริสต์ Tetapi dia tidak lulus uji Tuhan Yesus. เพราะเขามีรูปเคารพแฝง Karena masih menyimpan berhala. ผมอยากหนุนใจซึ่งกันและกัน Saya ingin menumbuhkan hati kita sekalian. เงินและทองเป็นของพระเจ้า Harta benda itu milik Tuhan. ถ้าเราตามพระเจ้า Kalau kita mengikuti Tuhan, เงินจะตามเรา harta berkat akan mengikuti kita. เอเมน Amin, saudara. ถ้าเราตามพระเจ้า Kalau kita mengikuti Tuhan, เงินนั่นแหละจะตามเรามา uang-uang itu ya, itulah yang akan mengikuti เพราะ kita. พระเจ้าจะบังคับบัญชาพระพร Karena Tuhan akan perintahkan berkatnya. แต่ถ้าเราตามเงิน Tetapi kalau kita mengejar uang, สักวันหนึ่งเราจะทิ้งพระเจ้า suatu hari kita akan meninggalkan Tuhan. เหมือนเศรษฐีหนุ่มคนนี้ Seperti orang muda ini, เขาออกไปเป็นทุกข์ dia pergi dengan sedih. น่าเสียดายมาก Sayang sekali. เรามาดูสิ่งที่เราต้องระวังประการที่สอง Dan hal yang harus kita hati-hati yang kedua adalah รูปเคารพแฝงประการที่สอง berhala yang tersimpan yang kedua adalah เราต้องไม่ยึดติดกับตำแหน่งยศศักดิ์ kita jangan terikat dengan posisi dan jabatan. รูปเคารพอันที่หนึ่งคือเงินทอง Tadi berhala yang pertama adalah harta benda. รูปเคารพที่สองคือตำแหน่งยศศักดิ์ Berhala yang kedua adalah jabatan dan posisi. เราดูด้วยกันในปฐมกาลบทที่ Kita lihat di Kejadian 13, 13บทที่13ข้อที่8ถึงข้อที่9 Kejadian 13 ayat ke-8 dan 9.
ในข้อที่8ข้อที่9กล่าวว่าอับราฮัมจึงพูดกับโลดว่า Maka berkatalah Abram kepada Lot, เราอย่าวิวาทกันเลย janganlah kiranya ada perkelahian อย่าให้คนเลี้ยงสัตว์ของเจ้า antara aku dan engkau dan antara para กับ gembalaku คนเลี้ยงสัตว์ของเราวิวาทกัน dan para gembalamu. เพราะเราเป็นญาติสนิทกัน Sebab kita ini kerabat. ที่ดินทั้งหมดอยู่ตรงหน้าเจ้าไม่ใช่หรือ Bukankah seluruh negeri ini terbuka untuk engkau? จงแยกไปจากเราเถิด Baiklah pisahkan dirimu daripadaku. ถ้าเจ้าไปทางซ้าย Jika engkau ke kiri, เราจะไปทางขวา maka aku ke kanan. หรือเจ้าจะไปทางขวา Jika engkau ke kanan, เราก็จะไปทางซ้าย maka aku ke kiri. พี่น้องได้ข้อคิด Saudara terima sesuatu. อับราฮัมมีศักดิ์สูงกว่าโลด Abram dia secara posisinya dia lebih tinggi daripada Lot. อับราฮัมเป็นผู้น Abram adalah pemimpin. ำแต่เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น Tetapi ketika terjadi masalah, นี่คือคำพูดที่หนุนใจผมมาก ini adalah perkataan yang sungguh menyentuh hati saya. อับราฮัมไม่ใช้ยศถาบรรดาศักดิ์ตัวเอง Abram tidak memakai posisinya, tidak memakai kekuasaannya, อับราฮัมพยายามหนุนใจและปรองดอง tetapi Abram berusaha untuk mengejar damai sejahtera. อับราฮัมให้โลดเลือกก่อน Abraham izinkan Lot untuk memilih. จริงๆอับราฮัมต้องเลือกก่อน Sebenarnya itu hak Abraham untuk menentukan ในฐานะที่เป็นลุง karena dia sebagai paman. แต่ผมว่าถ้าเจ้าเลือกทางซ้ายหรือจะเลือกทางขวา Tetapi dia katakan kalau engkau ke kiri, ถ้า aku จะ ke เลือกทาง kanan. ขวาเราเองเลือกทางซ้าย Kalau engkau ke kanan, aku ke kiri. นี่เป็นข้อคิดจากพระวจนะของพระเจ้า Ini adalah pemikiran dari firman Tuhan. คนที่มีการทรงสิทธิ์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า Orang yang ada Roh Kudus di dalam kehidupannya, เราจะไม่ยึดตำแหน่งทางโลกอีก kita tidak terikat dengan kekuasaan dunia. เพราะทุกวันนี้เรามีตำแหน่งเท่ากันทุกคน Karena saat ini posisi kita semua sama. เราเป็นปุโรหิตหลวงของพระเจ้า Kita semua adalah imamat yang rajani. เป็นตำแหน่งที่ใกล้ชิดที่สุด Merupakan posisi yang paling dekat. เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติที่สุด Merupakan jabatan yang paling terhormat. แต่น่าเสียดายในยุคปัจจุบันนี้ Tetapi sayang sekali pada hari-hari ini ผู้รับใช้ไม่น้อย banyak pelayan-pelayan ที่ Tuhan ตกอยู่ภายใต้รูปเคารพแฝงเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ jatuh dan terikat dengan kekuasaan dan posisi jabatan. มีปัญหาซึ่งกันและกัน Memiliki masalah dengan satu sama lain. พี่น้องคงได้ทราบข่าวมาบ้างแล้ว Mungkin saudara juga pernah mendengar kabar. แม้แต่ระดับผู้รับใช้ของพระเจ้า Bahkan di level hamba Tuhan ก็ยังถูกรูปเคารพแฝงเล่นงาน juga terikat dengan hal-hal ini. มันอยากหนุนใจซึ่งกันและกัน Untuk itu mari เราเป็นลูกของพระเจ้า kita sebagai anak-anak เรา Tuhan, ถูกแต่งตั้งเป็นปุโรหิต kita sudah diangkat menjadi imamnya Tuhan. เราควรใช้ตำแหน่งนี้เพื่อปฏิบัติรับใช้พระเจ้า Mari kita lakukan pekerjaan ini untuk memuliakan nama เราไม่ Tuhan. จำเป็นต้องไปแข่งแย่งตำแหน่งทางโลก Tidak perlu kita untuk mengejar, untuk merebut posisi-posisi duniawi. พระเจ้าตรัสว่า Tuhan berkata, คนเหล่านี้แสวงหาการสรรเสริญจากมนุษย์ไม่ใช่จากพระเจ้า orang-orang ini hanya mencari kehormatan dari manusia, bukan dari Tuhan. อยากเป็นที่ยอมรับของมนุษย์ Ingin dianggap, ingin diterima oleh manusia. แต่พระเจ้าไม่ยอมรับ Tetapi Tuhan tidak menghormati. เพราะพระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจ Karena Tuhan melihat hati. นั้นอยากหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องหลาย Untuk itu mari saudara saya himbau. นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งในพระคัมภีร์ Ini salah satu contoh di Alkitab. เรามาดูด้วยกันในมาระโกบทที่ Kita lihat di Markus 10. 10มาระโกบทที่10ข้อที่36 37 Markus 10 ayat 36 dan 37 และข้อที่40และ41 dan 40 41. เราเปิดด้วยกัน Kita buka sama-sama saudara. ในข้อที่36บอกว่าพระองค์จึงตรัส